أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Samanaya na pphanalamatan tano so Allah sa kinisampay tano niyan, kinisampay niyan rktano sii sa giyangkaya gawii imanto. Na go giyangkoto a kapsompati niyan sii ko manga omor tano sa aya kapkasompati ron na giyangkoto a kapkaomani sii ko manga onot-onot tano sii ko Allahu Ta'ala, na go giyangkoto a panagontaman tano sa kapphakaosor o paratiyaya tano sii ko Allah. Giya na pd aya sa limo rktano o Allah giyangkaya kapkikirb o manga omor tano. Aya kapkikirb iyan na pkaomanan a giyangkoto a panagontaman tano, odi na giyangkoto a panamar tano sii ko agama tano a agama Islam. Bbgowi a giyangkoto a kiyaodas rktano angkaya olan-olan a Ramadan. Miyanggolawla tano ron a giyangkoto a manga galbk tano, na go giyangkoto a manga amal tano a manga pipiya, minitonay tano ron, minikowat tano piyapiya so manga onot-onot tano sii ko Allah, na go giyangkoto a paratiyaya tano sii ko Allahu Ta'ala. Aya pphanagontamanan tano imanto, kagiya miipos rktano a giyangkaya olan-olan a Ramadan, na giyangkoto a kidadayonan tano sii ko manga amal tano, kitatarosan tano ko manga panagontaman tano, inipanagontaman tano sii ko olan-olan a Ramadan. So simba tano ko Allah na kna ba oto pkhapasad, odi na kna ba oto pkhaipos sii ko khaipos o manga masa. Ka so simba tano ko Allah na aya a kakhaipos iyan na giyangkoto a kangganati tano sii sa giyangkaya doniya. Lagid a giyangkaya kiyaganati rktano a giyangkaya olan-olan a Ramadan, kna ba on pagonot so manga amal tano. Kna ba khaipos, aya maana niyan na manga simba tano sii ko Allah, ka midadayon dn oto sa aya a kapakapmblablag tano na giyangkoto a kakhaganati tano sii sa giyangkaya doniya. Giyoto i sabap a pitharo o Allahu Ta'ala a tig iyan, "Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Pitharo o Allahu Ta'ala a tig iyan a, hay miyamaratiyaya, hay so siran oto a miyamaratiyaya, na kalkn iyo so Allah sa titho a kalk sii rkaniyan. "Wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Na oba kano mamatay inonta na skano na kibabayorantang kano sii ko Allahu Ta'ala. Aya maana niyan na kailangan a giyangkoto a kapakatalingoma rktano o kapatay na kapapantagan a sktano na di tano bayorantang sii ko Allah. Sisii tano dn ko paratiyaya tano, na go sisii tano dn sii ko simba tano ko Allah. Pitharo o Allahu Ta'ala sii ko Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam a tig iyan, "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Simba ngka so Kadnan ka sa taman sa aya maana niyan na makatalingoma rka so kapatay. So simba ko Allah na aya tamana iyan na so kapatay. Kna ba aya tamana iyan na so kaipos o olan-olan a Ramadan. So manga ulama na pitharo iran, lagid i Al-Hasan Al-Basri rahimahullahu ta'ala a tig iyan man a, "Innallaha lam yaj'al li'amalil mu'mini ajalan dunal maut." Mataan a tig iyan a so Allah na da a inisenggay niyan sii ko amal o mu'min a adiyal, odi na taman a makaliyo-liyo sii ko kapatay. Aya maana oto na so amal tano na aya a tamana iyan na so aya maana niyan na kapatay. Kena ba aya tamana iyan na so kaipos a giyangkoto a masa niyan. So kaipos o Ramadan na kena ba a miyaoma so tamana o di tano kapagamal, ka midadayon den oto a giyangkoto a aya maana niyan na amal tano sa aya a kakeda iyan, odi na kaketeped iyan na giyangkoto a antonaa i ba na kaganati tano sii sa giyangkaya doniya. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na aya katharo iyan na tig iyan a, "Ahabbul a'mali ila Allah ta'ala adwamuha wa in qall." Aya tig iyan a lebi a pekhababayaan ko manga galebek sii ko Allahu Ta'ala na so permanente, odi na lalayon, odi na tatap, wa in qall, apiya pen maito. Aya maana niyan na giyangkaya amal a di tano nggolawlaan sa giyangkaya doniya, na aya a pekhababayaan on o Allah na giyangkoto a tatap, midadayon, dayon sa dayon, da a iketeped iyan, apiya pen miyakaitoito. Kena ba giyangkoto a amal a aya bo di ron ikanggolawlaan na sii ko paganay, na sii ko kapkibolog iyan na ipter. Kena ba giyanan i ipagilaya o Allah ko manga amal tano. Go den miyakalala so manga amal tano, odi na miyakalala a miyapasad tano sa giyangkaya doniya, i bininasa tano bo sa miyakaisaisa, odi na initaplak tano sa miyakaisaisa, sa nggolalan sa inigenek tano so manga amal tano. Na giyanan na kena ba giyanan i ipagilaya o Allah. Ka aya pagilayn o Allah a amal sii sa giyangkaya doniya na giyangkoto a lalayon, odi na permanente, dayon sa dayon, a da a iketeped iyan apiya pen maito a galebek. Na giyanan i pekhababayaan o Allah. Da a lawan iyan a amal a pekhababayaan sii ko Allahu Ta'ala. Sabap san na so Allahu Ta'ala na inipiyakipananggilaan iyan rektano o ba tano mailang so manga galebek tano, o ba tano mabinasa so manga galebek tano. Na giyaya i penanggilaan tano sii sa giyangkaya kapapadalem tano sii sa giyangkaya doniya. So manga galebek tano na apiya nagontamanan tano, na kailangan a midadayon tano oto. Di oto mabinasa. Da a makailang roo, da a makaantiyor roo. Ka aya katharo o Allahu Ta'ala na tig iyan mambo a, "Ya ayyuhalladhina amanu ati'ullaha wa ati'ur rasul wa la tubtilu a'malakum." Pitharo o Allahu Ta'ala a tig iyan, hay so siran oto a miyamaratiyaya, ati'ullah wa ati'ur rasul. Na onoti niyo so Allah, nago onoti niyo so Rasul, onoti niyo so sogo, wa la tubtilu a'malakum. Na oba niyo binasaa, oba niyo antiyora, oba niyo ilanga so manga amal iyo. Dadayonan iyo so aya maana niyan na amal iyo, sa oba niyo aya maana niyan na binasaa. Giyanan i pandoan rektano o Allah, nago pandoan rektano o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a penanggilaan tano o ba mailang so manga amal tano. Penanggilaan tano o ba mabinasa so manga amal tano. Aya maana niyan na manga amal tano a piyanagontamanan tano ko kapapadalem tano sii sa giyangkaya doniya. Ka kano bo niyan so piyanamaran tano, nago kano bo niyan so piyanagontamanan tano, ago so inosaran tano sa oras. Amay ka di tano panamaran, odi na di tano pananggilaan sii ko aya maana niyan na pemakabinasa on, odi na pemakailang on, odi na giyangkoto a pemakaanti on. Giyangkaya kaipos rektano a giyangkaya olan-olan a Ramadan na miyanagontaman tano, nago miyanamar tano, misesakoya tano, miyagoradorad tano sii ko manga amal a manga sogoan o Allah, melagid o paliyogat antaa ka matag manga sunnah, na piyagoradoradan tano, na pisesakoyaan tano. Na kagiya piyagoradoradan tano anan, pisesakoyaan tano, nago inosaran tano sa oras, pitodayan tano, nago pinggastoan tano sa tamok, na pananggilaan tano o ba tano anan mailang. Ka kano go niyan so piyanamaran tano, kano go niyan so inosaran tano sa oras. Amay ka aya maana niyan na di tano, antonaa ini ba na pananggilaan a giyangkaya manga amal tano sii ko pemakabinasa on odi na pakailang on. Giyanan, aya maana niyan na kailangan sii rektano, sii sa giyangkaya kipos rektano angkaya olan-olan a Ramadan, na pananggilaan tano o ba mailang odi na maola sa miyakaisa-isa a giyangkaya manga amal tano a piyanagontamanan tano sii sa giyangkaya mipos a olan-olan a Ramadan. Giyanan i sabap a giyangkaya oras tano imanto na aya mapipikir tano a alang tano a pegosayin tano sangkaya makampat a oras tano sii ko pelakayan tano ron a osayan, na giyangkaya makapantag ko manga amal odi na manga galebek a kaantiyor iyan so manga amal tano a pinggolawla tano sii sa giyangkaya doniya. Pepegaloyin tano aya ka o ba kalokalo na kapananggilaan tano, nago maawat tano, katokawan tano, na misapar tano ko manga ginawa tano, nago kapananggilaan tano. Ka an midadayon a giyangkoto a balas, odi na an matatatap a giyangkoto a balas a giyangkoto a manga amal tano. Ka kano go niyan odi na dowaan tano amay ka miyarasarasay tano. Tanto tano a aya maana niyan na miyanagontaman, ogaid na miyakanggolawla tano sa ikailang a giyangkoto a manga amal a piyanagontamanan tano sii sa giyangkaya doniya. Giyoto i sabap a kiyapamikira tano san a giyanan i pegosayin tano a giyangkanan a manga amal odi na manga galebek a pakaantiyor ko manga amal tano a piyanagontamanan tano sii sa giyangkai a doniya. Giyanan i sabap a so Allahu Ta'ala na aya katharo iyan a ipropa niyan a giyangkoto a manga taw a manga ala i kalek sii ko Allah. Ikaawan iran a giyangkoto a kabinasa a giyangkoto a manga amal iran. Ikalek iran a giyangkoto a kailang a giyangkoto a manga amal iran. Sa tig man a i Allah, "Innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun." Mataan a so siran oto a siran na sabap ko, aya maana niyan na kalek sii ko Kadnan iran, na aya maana niyan na kikasasangkop siran, kikalek siran, kikasasangkop siran. Walladhina hum bi ayati rabbihim yu'minun. Nago so siran oto a siran na so manga ayat o Kadnan iran na paparatiyayaan iran. Walladhina hum bi rabbihim la yushrikun. Ago so siran oto a siran na so Kadnan iran na da a isokoto iran on. Walladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Na ago so siran oto a pphmamgay siran ko nganin a inibgay kiran. Wa qulubuhum wajilah, a so manga poso iran na kikasasangkop, kikaalk, annahum ila rabbihim raji'un, a mataan a siran na sii ko Kadnan iran na ron siran pagndod. Ulaika yusari'una fil khairati wa hum laha sabiqun. Na siran oto a tig o Allah, na siran oto so di magoradorad ko manga pipiya. Wa hum laha sabiqun, a siran na aya maana niyan na miyangaoona siran on, odi na siran so miyangaoona sii sa giyangkoto a manga amal, odi na sii sa giyangkoto a manga pipiya. Ipropa o Allah a giyangkoto a manga taw a manga ala i kalk sii ko Allah. Ikaawan iran o ba mabinasa a giyangkoto a manga amal iran a piyanagontamanan iran ko kapapadalm iran sii sa giyangkaya doniya. Ikaalk iran o ba adn a manggolawla iran a pakabinasa ko manga amal iran ko kapapadalm iran sii sa giyangkaya doniya. Na giyanan siran a manga taw. Siran na ikaalk iran so Allah. Siran na ikaalk iran, odi na somasangkop siran sii ko Kadnan iran. Nago ikaalk iran, ikaawan iran o ba bdn mailang a giyangkoto a amal iran a pinggolawla iran sii sa giyangkaya doniya a da a maparoli ran a balas sii ko kapakatalingoma iran sii sa alongan a mawri. Giyoto i sabap a so kiyanega san o Aisha radhiyallahu ta'ala anha sii sa giyangkanan a katharo o Allah a tig iyan a, "Walladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilah." So siran oto a ipepamamagay iran so nganin a inibegay kiran, ano nganin a inipamamagay iran, wa qulubuhum wajilah, a so manga poso iran na kikasasangkop, odi na kikaalak a giyangkoto a manga poso iran. So kiyanega san o Aisha radhiyallahu ta'ala anha, na kiyaisa niyan so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa tig iyan, "Humul ladhina yashrabuna al-khamr wa yusriqun." Miyakagiraw so Aisha, tig iyan a, "Ya Rasulullah, ba siran anan so manga taw a pepemanginom siran sa pakabereg, nago aya maana niyan na di siran mamamanekaw?" Na tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "La ya ibnata Siddiq, la ya binta Siddiq." Kena ba, tig iyan, hay wata o Abu Bakr As-Siddiq, "Walakinnahum alladhina yasumun wa yusalluna wa yatasaddaquna wa hum yakhafuna an la yuqbala minhum. Ulaika alladhina yusari'una fil khairat." Miyakagiraw so Rasulullah a tig iyan a kena ba, tig iyan, hay wata o Abu Bakr. Kagiya ogaid a tig iyan na siran anan a tig mambo o Rasulullah, so di siran mamowasa, di siran sambayang, di siran sasadka, wa hum yakhafuna an la yuqbala minhum. A siran na ikaalek iran o ba ben da a tarimaan kiran ko manga amal iran. Ulaika alladhina yusari'una fil khairat. Na siran man oto a tig o Allah, na siran oto, siran man oto a tig o Rasulullah, na siran oto so di mamagoradorad, di sasakoya sii ko aya maana niyan na manga pipiya. Lagid iyan man oto, manga taw a somasangkop sii ko Kadnan iran. Na kena ba aya kasasangkop iran, odi na kena ba aya kaalek iran, na ba siran na ba aden a miyanggolawla iran a dosa. Ba siran miyakasorog sa aya maana niyan na inikararangit kiran o Allah. Kena ba aya a ipekelek iran na ba siran miyamanekaw, ba siran mizina, ba siran aya maana niyan na mininom sa pakabereg. Ka aya a ipekelek iran na o ba ben di matarima a giyangkoto a manga amal iran a pinggolawla iran sii sa giyangkaya doniya. Giyanan i aya maana niyan na kailangan sii rektano a maaden rektano anan a ikelek tano, odi na ikewan tano, o ba ben mambo so manga amal tano na da a ba on aya maana niyan na kabalian, odi na da a ba tano ron maparoli sii sa alongan a maori sa nggolalan sa da tarima o Allah, sabap ko miyanggolawla tano a aya maana niyan na pakabinasa sii ko manga amal tano sii sa giyangkaya doniya. Giyanan i sabap a aya betad o manga sahaba o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sii sa giyangkoto a di iran kapagintaw ko doniya, na pananagontamanan iran a giyangkoto a manga amal a mapiya. Nago ikaalek iran o ba ben mailang so manga amal iran, odi na di tarimaan o Allah a giyangkoto a amal iran. Sabap sa giyangkoto a aya maana niyan na antonaa ini ba na mapenggolawla iran, odi na mapeseng iran, kawlawla iran a pakabinasa sii ko manga amal iran. A ba di siran na manga ala siran i sabot, nago siran na manga dadalem odi na manga ala a giyangkoto a paratiyaya iran sii ko Allah. Na minsan pen giyoto na ipekelek iran o ba ben di matarima so manga amal iran, odi na ba ben mailang a giyangkoto a manga amal iran a piyanagontamanan iran ko kapapadalem iran sii ko doniya. So Abu Darda radhiyallahu ta'ala anhu, na aya katharo iyan na tig iyan, "La an a'lama anna Allah taqabbala minni rak'ataini ahabbu ilayya minad dunya wa ma fiha, li'anna Allah yaqulu innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin." Pitharo o Abu Darda radhiyallahu ta'ala anhu a tig iyan, "La an a'lama anna Allah taqabbala minni rak'atain." Mataan a tig o Abu Darda, ka so katokawi ko ron a tig iyan man ai, sa mataan a so Allah na aden a tiyarima iyan raken a dowa rakaat a sunnah, odi na sambayang. Ahabbu ilayya minad dunya wa ma fiha. Na mas tomo on koto a tig iyan, Nago mas pkhababayaan ko a di so doniya a rakhs o mapapadalm on. Li'anna Allah yaqul, aya sabap a tig iyan na so Allahu Ta'ala na dii niyan tharoon, "Innama yataqabbalullahu minal muttaqin." Mataan a aya bo a tarimaan o Allah a amal na so poon ko aya maana niyan na miyamananggila. Poon ko miyamananggila. Ilaya niyo man oto a giyangkoto a kikaalkn iran sii ko kailang o manga amal iran. Kikaalkn iran sa o ba dn di matarima a giyangkoto a manga amal iran. Na sabap sa giyangkoto a kikaalkn iran na mataan a aya maana niyan na siran na mananagontaman siran ko manga amal iran, nago ikaalk iran, odi na panananggilaan iran a giyangkoto a pakaantiyor sii ko manga amal iran ko kapapadalm iran sii sa giyangkaya doniya. So Abdullah ibnu Abi Mulaikah na, rahimahullahu ta'ala, na aya katharo iyan, na tig iyan, "Adraktu 30 min ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam, kulluhum yakhafun nifaqa ala nafsihi. Ma minhum min ahadin yaqul innahu ala imani Jibril wa Mikail alaihimas salam." Ilaya niyo man a giyangkaya katharo o Abdullah ibnu Abi Mulaikah a ipropa niyan so manga sahaba a riyaot iyan sii sa giyangkoto a masa niyan. A tig iyan man a, "Adraktu 30 min ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam." Aya tig iyan a minipraot akn sii ko manga sahaba o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na 30 kataw. "Kulluhum yakhafun nifaqa ala nafsihi." A oman i isa kiran a tig man a i o Abdullah ibn Abi Mulaikah na ipkhawan iran ko ginawa iran, odi na ikaalk iran ko ginawa iran, o ba, aya maana niyan na ikawan iran ko ginawa iran a giyangkoto a kamomonapiki. O ba adn a matago na kamomonapiki. "Ma minhum min ahadin yaqul." Sa da a khatoon kiran a sakataw a ba niyan ptharoa a innahu ala imani Jibril wa Mikail. Da a khatoon a kiran a sakataw i ba niyan ptharoa i ba skaniyan, odi na ba mataan a skaniyan na giyangkoto a paratiyaya niyan na lagid o paratiyaya o Mikail, odi na ba lagid o paratiyaya o aya maana niyan na antonaa i ba na Jibril alaihimas salam. Ilaya niyo man oto. Minsan pn siran na manga ala siran i paratiyaya na ikaalk iran a ginawa iran, ipkhawan iran a ginawa iran o ba dn kapadalman siran sa aya maana niyan na kamomonapiki. A siran na aya maana niyan na manga ala siran i paratiyaya. Pd siran ko manga sahaba o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di iran ptharoon i ba siran na manga ala siran i paratiyaya. Di iran ptharoon i ba siran na ba makatitingki so paratiyaya iran ko paratiyaya o manga malaikat. Na ilaya niyo man oto manga sahaba, manga sahaba siran na ipkhalk iran pn o ba kasmbori so manga amal iran. Sa aya maana niyan na pakabinasa sii ko antonaa i ba na panagontaman iran, odi na piyanamaran iran a amal sii sa giyangkaya doniya. Misabap sa na giyangkaya pmakabatal odi na pmakabinasa, pmakaantiyor ko manga amal tano sii sa giyangkaya doniya na madakl a aya tanto. Tanto a aya madakl. So sabaad on na pkhailang iyan so langon o amal a piyanagontamanan tano sii sa giyangkaya doniya. Lagid opama o kapanakoto, lagid o aya maana niyan na kapmortad, lagid o aya maana niyan na kamomonapiki a mala, na giyanan na pkhailang iyan so manga amal tano, langon o manga amal tano sii sa giyangkaya doniya. So pman so sabaad on na aya pkhailang iyan na giyangkoto a amal a pkhasaogan on. Lagid o aya maana niyan na kipanonongkaan ko sadaka, nago so salakaw san. Aya bo a pagaloyin tano sii. Sabap sa giyangkaya kadakl o pmakabinasa ko manga amal tano na aya bo a pagaloyin tano sii na so manga importante ron, aya maana niyan na giyoto i manga ala on a antonaa i ba na kailangan a kapananggilaan tano sii sa giyangkai a aya maana niyan na kapapadalm tano sangkaya doniya. Sii ko plakayan tano ron, na oba tano ron makaosay sa lima timan a pmakailang sii ko manga amal a piyanagontamanan tano sii sa giyangkaya doniya. Aya paganay ron na ash-shirk, kapanakoto. Giyangkaya kapanakoto na pkhilang iyan a giyangkoto a manga amal tano sii sa giyangkaya doniya. Pkhilang iyan a giyangkoto a antonaa ini ba na di tano panagontamanan a amal sa giyangkaya doniya. Ibarat iyan na giyangkaya kapapadalm tano sa giyangkaya doniya na opama ka giyangkoto a tnday o omor tano a kiyapagintaw tano sa giyangkaya doniya na langon tano oto inosar sii ko simba ko Allah, langon tano oto inosar sii ko ikasosoat o Allah, na satiman a kapanakoto a misaogon na milang iyan a giyangkoto a langon o amal tano. Milang iyan a giyangkoto a langon o amal tano sii sa giyangkaya doniya. Giyoto i sabap a kiyateroon o Allahu Ta'ala a tig iyan mambo a di niyan teroon sii ko Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam a tig iyan a, "Wa laqad uhiya ilayka ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna minal khasirin." Wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna minal khasirin. Saben-sabenar a tig o Allahu Ta'ala a iniilaham ami reka, nago so siran oto a miyaonaan ka, la in ashrakta, ibt den a tig o Allah ka opama a tig iyan ka panakoto ka, la yahbatanna amaluk, na mailang den a tig iyan so amal ka, wa la takunanna minal khasirin, na mabaloy ka den a tig o Allah, mataan a tig o Allah a mabaloy ka den a ped sii ko miyangalalapis. Giyoto i sabap a aya maana niyan na kapenanggilai tano sii sa giyangkanan a kapanakoto. Giyangkaya kapanakoto na di iprila o Allahu Ta'ala. Aya katero o Allahu Ta'ala na tig iyan mambo a, "Innallaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha." Mataan a so Allah na di niyan iprila so kipanakoto on, na iprila iyan so salakaw roo sii ko taw a aya maana niyan na kabaya iyan. Sii ko taw a antonaa i ba na kabaya iyan. Na ilay niyo man anan. Giyangkaya kapanakoto na madakel i ropaan. Madakel a ropaan a giyangkaya kapanakoto. Na so kapanakoto na dowa ka klasi. Kapanakoto a mala ago kapanakoto a maito. Na so kapanakoto a mala na pkilang iyan so langon o manga amal. Na so kapanakoto a maito na aya maana niyan na antonaa ini ba na di niyan kilang so langon o manga amal. Ogaid na ped anan sii ko manga ala a dosa. Mala anan a di so manga ala a dosa. Sii ko aya maana niyan na makapantag sii ko dosa on. Giyoto i sabap a kapenanggilai tano sii sa giyangkanan a kapanakoto. Giyangkaya kapanakoto na madakel i ropaan. Ped on so kasimba ko barahala, ped on so aya maana niyan na kasimba sii ko salakaw sii ko Allah, so kapamangangay sa tonong, na ped anan sii ko aya maana niyan na antonaa ini ba na kapanakoto a pkilang iyan so manga amal tano. Rilaan o Allah so manga loks tano, ka di iran ikatawan a giyangkaya aya maana niyan na lagid aya manga galebek. A ped sa miniganat iran rektano a giyangkoto a aya maana niyan na antonaa ini ba na kapamangangay sa tonong, kapangapar sa tonong, na ped anan sa aya maana niyan na antonaa ini ba na manga dosa. Ped anan sii ko kapanakoto a pkilang iyan a giyangkoto a manga amal tano ko di tano kapagintaw sii sa giyangkaya doniya. Giyanan i sabap a pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, di niyan tharoon, pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, tig iyan, "Idha jama'a Allahu an-nasa yawmal qiyamati li yawmin la rayba fih, nada munadin, man kana ashraka fi amalin amilahu lillahi ahadun, falyatlub thawabahu min indi ghayrillah, fa innallaha aghna ash-shuraka'a 'anish shirk." Pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, amay a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, katimoon o Allah so manga taw sii sa alongan a maori, sii sa alongan a qiyamah, sii sa giyangkoto a gawii a da dn a ba on sangkaan. Na mananawag a giyangkoto a pnanawag a tharoon iyan, "Man kana ashraka fi amalin amilahu lillahi ahadun." Sadn sa taw a adn a inisakoto niyan, odi na inipanakoto niyan so Allah sii ko amal iyan, Odi na adn a inisakoto niyan ko amal iyan a para ko Allah a sakataw, falyatlub thawabahu min indi ghairillah, na plobaan iyan so balas iyan sii ko salakaw sii ko Allahu Ta'ala. Fa innallaha aghna ash-shuraka 'ani ash-shirk. Ka mataan a so Allah na di niyan kinanglan, di niyan kailangan so manga sakotowa sii ko aya maana niyan na kapanakoto. Amay ka aya maana niyan na isakoto o manga taw so Kadnan iran sii sa giyangkaya doniya. Na amay ko na ka makatalingoma siran sa alongan a maori, na aya ptharoon kiran o Allah sa giyangkoto a kambalasi kiran o Allahu Ta'ala, na giyangkaya amal ka a pinggalbk ka a inisakoto akong ka on, a tig mambo o Allah, na plobaan ka so balas iyan ko inisakoto ngka rakn. Giyangkaya pinggalbk ka a para ki polano, na imanto na kowaan ka ki polano a giyangkoto aya maana niyan na balas iyan. A giya pinggalbk ka ini na para sii rkaniyan, na roo ka kowa a giyangkoto a balas iyan. Giyoto i sabap a kapananggilai tano sii sa giyangkaya kapanakoto. Na giyangkaya kapanakoto na madakl a iropaan. Na ino ka aya maana niyan na kaosay tano bo ko manga pd a oras tano sii sa giyangkaya seminar tano, aya maana niyan na kaosay tano ron a giyangkaya aya maana niyan na kapanakoto. Giya na matag tano bo aya psalosaw. Kagiya aya ini a pphagosayin tano na so manga amal, odi na manga galbk a pkailang iyan so manga amal tano sii sa giyangkaya doniya. Na asar aya pkhasalosaw tano, a pkhatokawan tano a giya na pkailang bs aya ko manga amal tano. Na ino ka so manga osayan iyan, manga tipasal iyan, odi na katipasal a, na sii tano kaosay ko aya maana niyan na pmakatondog a seminar tano. Ikadowa a pkailang sii ko manga amal tano na ar-riya. So aya maana niyan na kapakiilaylay. Na giyangkaya kapakiilaylay na pd sii so kapakidgdg. Aya maana niyan na di ka tharoon a di ka galbk na giyangkoto a galbk ka, ka pantag sa an pkhailay a giyangkoto a manga taw na angkainan pkhabantog. Odi na giyangkoto a aya maana niyan na amal ka na aya antap ka on na pphakin'g ka ko manga taw, kagiya angkairan pkhapodi. Na giyanan i ptharoon a kapakiilaylay. Aya maana niyan na antonaa i ba na aya di ka on kanggalbka na makapantag sa angka pkhapodi o manga taw. Na giya na pkailang iyan so amal tano. Pkailang iyan a giyangkoto a galbk tano. Giyoto i sabap a giyangkaya kapakiilaylay na dowa ini ka klasi. Ha? Giya i pnanggilaan tano. Tanodan tano a giyangkaya dowa ka klasi a aya maana niyan na kapakiilaylay. Paganay ron a klasi a kapakiilaylay na an yaqsuda bi amalihi ghaira wajhillah. Aya maana niyan na aya dn a banta kapikir o taw sa giyangkoto a amal iyan na para sii ko salakaw ko Allah. Aya maana niyan na minitnay dn sa giyangkoto a amal a aya kiyanggalbka on na para sii ko salakaw ko Allah. Na giyanan na pkailang iyan so amal. Aya sabap, pkailang iyan so langon o manga amal. Giyangkoto a antonaa i ba na di nggolawlaan o taw. Aya sabap na pd anan sii ko kapanakoto a mala. Pd anan ko kapanakoto a mala. Aya kiyanggalbka na para sii ko salakaw ko Allah. Kna ba para sii ko Allah. Na rinimba ngka ron so Allah, ka kna ba aya kiyanggalbka ngka ron na para sii ko Allah, ka aya kiyanggalbka ngka ron na sii ngka soasoat ko manga taw. Sii ngka soasoat ko aya maana niyan na manga kaadn o Allahu Ta'ala. Giyanan i paganay ron. Aya maana niyan na paganay a sosonan ko antonaa i ba na kapakiilaylay. Aya pd a ipmbtosan o manga ulama na tig iyan a shirkun niyyati wal iradati wal qasd. Kapanakoto ko niyat ago so antap ago so aya maana niyan na hadap. Aya maana niyan na inisakoto ngka so Allah ko niyat ka. Da ini maana giyangkoto a aya maana niyan na katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam a tig iyan a, "Innamal a'malu binniyat, wa innama likulli imri'in ma nawa." Aya bo tarimaan o Allahu Ta'ala na giyangkoto a piniyatan o taw. Dodon so niyat. Na go aya bo pn a bagian o pitnggisa na sabap sa piniyatan iyan. Na ilay niyo man oto. Giyangkaya hadith na ino ai miyapanotol ka adn a sakataw a mama a inakoto mogalin so Nabi sallallahu alaihi wasallam sii sa Madinah. Na giyangkoto a sakataw a mama na miyonot ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aya inionot iyan na kagiya adn a sakataw a bai a pkhababayaan iyan a mu'mina, miyaratiyaya sii ko Allah, na miyonot ko Nabi ko kiyatogalin iyan sii sa Madinah. Na kagiya miyonot oto ko Nabi, na giyangkaya mambo a sakataw a mama na miyonot a tomiyogalin sii sa Madinah, ka aya bo a antap iyan sa kiyatogalin iyan na kagiya giyangkoto a sakataw a bai a pkhababayaan iyan. Na oba niyan mapangaroma. Na giyoto i pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam a tig iyan a, "Man kanat hijratuhu lidunya aw imra'atin, wa man kanat hijratuhu lidunya aw imra'atin yankihuha, fa hijratuhu ila ma hajara ilayh." Sadn sa taw a aya kiyatogalin iyan, a tig o Nabi, na makapantag ko doniya, odi na aya niyat iyan sa kiyatogalin iyan na sakataw a bai a khabayaan iyan mangaroma, na giyangkoto a tig iyan a kiyatogalin iyan na sii bo taman ko tiyogalinan iyan. Aya maana niyan na khaparoli niyan dn a giyangkoto a, aya maana niyan na niyat iyan ko kiyatogalin iyan. Ogaid na da a khaparoli niyan a balas sii ko Allahu Ta'ala. Lagid anan. Na aya maana niyan na giyanan a pd anan sii ko kapanakoto a mala, giyangkanan a aya kapipikiran ka ko amal ka na pantag sa aya maana niyan na soasoat ka ko salakaw ko Allahu Ta'ala. Ikadowa a klasi o kapakiilaylayin na an ya'mala al-amala yaqsudu bihi wajha Allah, thumma yatra'u alayhi ar-riya ba'da ad-dukhuli fihi. Ikadowa a sosonan o kapakiilaylayin na aya di kanggalbka o taw sa giyangkoto a amal na pantag sii ko Allah. Aya bo a kiyanggalbka niyan on na soasoat iyan sii ko Allahu Ta'ala, ogaid na aya maana niyan na pkitkaw ron, odi na pkasold on a giyangkoto a kapakiilaylayin sii ko oriyan o aya maana niyan na antonaa ini ba na kiyanggolawlaan iyan on, na giyanan na pd anan sii ko kapanakoto a maito. Kapanakoto a maito. Aya maana niyan na kna ba kapanakoto a mala, oway na kapanakoto a maito. Oway na giyangkanan a kapanakoto a maito na aya maana niyan na igira a da oto kaikhtiyar o taw na giyangkoto a kiyasemboran on na pkailang iyan oto. Khabinasa niyan a giyangkoto a kiyasemboran on. Giyoto i sabap a pitharo o Allahu Ta'ala makapantag sii sa giyangkanan a, aya maana niyan na kapakiilaylayin. Aya a pipikirn on sii ko amal na giyangkoto a salakaw ko Allahu Ta'ala, aya katharo o Allahu Ta'ala na tig iyan, "Man kana yuridul hayatad dunya wa zinataha, nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun. Ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illan nar, wa habita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malun." Sadn a tig o Allahu Ta'ala sa taw a aya btad iyan na aya kabaya iyan na so doniya, kaoyagoyag ko doniya, nago so parahiyasan on, na itoman ami kiran dn a tig o Allahu Ta'ala a giyangkoto a balas ko manga amal iran sii ko doniya, wa hum fiha la yubkhasun, a siran na da a khakorang kiran roo sii ko doniya. Tarotop dn a imbgay kiran oto ko doniya a giyangkoto a iniyat iran. Ulaika alladhina laysa lahum fil akhirah. Na siran oto a tig o Allah na da a bagian iran sii sa alongan a maori illan nar. Inonta na aya bagian iran na so naraka, apoy ko naraka. Wa habita ma sana'u, na miyalang so pinggolawla iran sii ko doniya. Wa habita ma sana'u fiha, miyalang a tig o Allahu Ta'ala so pinggolawla iran ko doniya. Wa batilun ma kanu ya'malun, nago miyabinasa so nganin a aya maana niyan na aya btad iran na pinggolawla iran. So siran na aya maana niyan na pinggolawla iran. Giyoto i sabap a aya maana niyan na kailangan a giyangkoto a antonaa i ba na kapnagilai tano sii sa giyangkanan a kapakiilaylayin. Igira a lagid iyan opama na giyangkaya di tano kaseminar, na pananggilaan tano o ba aya a kiyasongot tano saya na an matharo o manga taw a sktano na manga papasang tano i kaseminar. An matharo o manga taw a manga ala tano i panagontaman. An matharo o manga taw a sktano na aya maana niyan na manga ala tano i paratiyaya. Pphanggilaan tano anan. Ka o ba dn mailang a giyangkoto a piyanagontamanan tano, odi na giyangkoto a kiyasong tano saya. Giyangkoto pman a kapakiilaylayin a aya pipikirn on na so Allahu Ta'ala, aya pipikirn ko amal na pantag sii ko Allahu Ta'ala, ogaid na pkisogat on odi na pkitkaw ron na pkasold on a giyangkoto a aya maana niyan na kapakiilaylayin. Na aya katharo o Allah, katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam na tig iyan a, "Inna akhwafa ma akhafu alaikum ash-shirkul asghar." Tonganay a mataan a tig o Nabi A tonganay dn a tig iyan a ipiyakawanwan a tig iyan a ipkhawan akn rkano a tig iyan so kapanakoto a maito. Tig o manga sahaba a tig iran a, "Ya Rasulullah, wa ma shirkul asghar?" Antonaa i ptharoon a kapanakoto a maito? Qala riya. Pitharo iyan a aya maana niyan na so kapakiilaylay. Na ptharoon kon oto o Allahu Ta'ala sii sa alongan a maori. Makaoma tano sii sa alongan a maori na ptharoon o Allahu Ta'ala sii sa giyangkoto a kambalasi ko manga taw ko bala, aya maana niyan na manga amal iran. Idhhabu ila alladhina kuntum tura'una fid dunya fanzuru hal tajiduna indahum jazaa. Amay kon ka, aya maana niyan na mbalasan so manga taw sii sa alongan a maori. Na aya tharoon kiran o Allahu Ta'ala na tig iyan a, song kano ko manga taw a inisakoto niyo rakn. Song kano ko manga taw a miyakiilaylay kano kiran. Siran i pipikir niyo ko amal iyo. Aya maana niyan na sii niyo kiran isowasowa a giyangkoto a amal iyo. Na song kano kiran a tig o Allahu Ta'ala, o ino adn a khatoon iyo kiran a balas ko aya maana niyan na pinggalbk iyo. Na imposible o ba adn a matoon iran a balas sa giyangkoto a manga taw a aya maana niyan na miyakiilaylay siran sii sa giyangkoto a amal iran ko kapapadalm iran sii sa giyangkaya aya maana niyan na doniya. Giyanan i kapananggilai tano san. So sabaad ko manga taw na aya maana niyan na antonaa ini ba na di ran aya maiinangka. Lagid iyan man a apiya so sambayang. Na aya maana niyan na piyakipananggilaan o Allah o ba oto kasaogi sa kapakiilaylay. Aya bagian o taw na giyangkoto a sangat a siksa. Fawailul lil musallin. Sangat a siksa a bagian o manga barasambayang. Aya maana oto a pitharo o Allah na so manga barasambayang. Fawailul lil musallin. Sangat a siksa a bagian o manga barasambayang. Alladhina hum an salatihim sahun. A siran oto na so sambayang iran na pakalilipatan iran. Alladhina hum yura'un. A siran a tig o Allahu Ta'ala na makiilaylay siran. Makiilaylay siran. Aya amal iran na aya maana niyan na kapakiilaylay. Kna ba ikhlas sii ko Allahu Ta'ala. Na giyanan i kapananggilai tano san. Giyanan i sabap a giyangkaya kapanakoto a, aya maana niyan na antonaa i ba na a giyangkaya kapanakoto a maito, na aya katharo o manga ulama na tig iran a, so a tig iran so kapanakoto a maito na igira a miyakasold sa giyangkoto a amal na pkiilang iyan so amal. Minisaog ko amal na pkiilang iyan so amal. Giyoto i prila o Allahu Ta'ala inonta bo, giyoto na aya maana niyan na antonaa ini ba, sisii oto sa tandingan o Allah. Opama ka iprila iyan oto ko oripn iyan, na pakasold skaniyan ko sorga. O di niyan oto iprila ko oripn iyan, na sii skaniyan pakasold ko aya maana niyan na naraka. Giyanan i kapananggilai tano san. Ikadowa na so kapanakoto a maito na aya kiprilaan san o Allah na giyangkoto a katawbat on. Aya maana niyan na kailangan a tawbat tano nan sii ko Allah. Kagiya o ba dn giyangkoto aya maana niyan na manga amal tano na mailang sii sa giyangkoto a dii tano kapagintaw sangkaya doniya. Pirasarasaya tano sa giyangkaya doniya. Na aya maana niyan na o ba dn mailang. So masa tano sa aya maana niyan na adn a kaparoli tano a balas sii sa alongan a maori na takin bo so oto ka mailang a giyangkoto a manga amal tano. Ilay niyo man so manga ulama, na bnar ko adn a sabagi ko manga ulama a tig iran a so kapanakoto a maito na tahtal mashi'ah, sii maroroan sa kabaya o Allah. O di na iprila bo oto o Allah. O di na sii oto matatago sa kabaya o Allah. O iprila iyan ko oripn iyan, na aya maana niyan na pakasold ko sorga. O di niyan on iprila, na aya maana niyan na di pakasold ko sorga. Ogaid na so sabagi ko manga ulama na aya kabasa iran na so kapanakoto a maito na di anan iprila o Allah inonta bo matawbat sii ko Allahu Ta'ala. Kna ba anan na aya maana niyan na lagid o manga ala a dosa a maroroan sii sa kabaya o Allah. Ogaid na aya dn a tindg o sabagi ko manga ulama, na di anan iprila o Allah, odi anan mapangni a rila ko Allah, odi na matawbat sii ko Allah Ta'ala. Na giyanan i kapananggilai tano san. Na go katharo iran pn a tig iran a pkhilang iran a giyangkoto a amal tano ko di tano kapagintaw sii sa giyangkaya doniya. Na aya ikatlo a pphakailang sii ko manga amal tano na al-mann wal adha. So kapanonongka. Ago giyangkoto aya maana niyan na kapangangaloy, kapanonongka. Ibarat iyan na miyamamagay ka, na gopo na adn a miyaadn a rata a ginawa ngka sii ko aya maana niyan na pd ka, na piyangangaloy ka on a giyangkoto a antonaa ini ba na inikapiyaan ka on. Na da dn anan khapakay. Kilang iyan a giyangkoto a aya maana niyan na panagontaman tano. Aya katharo o Allahu Ta'ala na tig iyan, "Ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha." Pitharo o Allahu Ta'ala a tig iyan, hay so siran oto a miyamaratiyaya, na di niyo pagilanga so manga sadaka niyo sa nggolalan sa aya maana niyan na kapanonongka, ago aya maana niyan na ringasa, kapriringasa. Pd pn a katharo o Allahu Ta'ala na tig iyan, "Alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha." So siran oto a tig o Allah a di siran nggasto ko manga tamok iran sii ko lalan o Allah. Oriyan iyan na da a itondog iran ko pinggasto iran a kapanonongka nago ringasa. Giyanan na pkilang iyan so manga amal tano a giyangkanan a kapanonongka. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na aya katharo iyan na tig iyan a, "Thalathatun la yukallimuhumullah yawmal qiyamah, wa la yanzuru ilayhim, wa la yuzakkihim, wa lahum adhabun alim." Qala, faqara'aha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam thalatha marratin. Qala Abu Dharr, "Khabu wa khasiru, man hum ya Rasulallah?" Qala, "Al-musbil wal mannan wal munfiqu sil'atahu bil halifil kadhib." Pitharo o Rasulullah a tlo a tig iyan a kataw a di siran ipmbitiyarai o Allah sii sa alongan a maori, nago di siran pagilayn o Allahu Ta'ala, wa la yuzakkihim, nago di siran sotin o Allahu Ta'ala, wa lahum adhabun alim, nago adn a bagian iran a siksa a malipds. Siksa a aya maana niyan na malipds. Na miyakatlo anan maaloy o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na miyakagiraw so Abu Dharr radhiyallahu anhu a tig iyan, "Khabu wa khasiru." Miyalapis siran, nago miyalogi siran a tig o Abu Dharr. "Man hum ya Rasulullah?" Antawaa siran ya Rasulullah? Na tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a, "Al-musbil." Aya maana niyan na aya musbil na giyanan so di niyan manga dato a di iran itoyokn a giyangkoto a nditarn iran. Di iran toyokn a giyangkoto a nditarn iran. Inisapar anan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a giyangkoto a katoyoka o manga dato sii ko aya maana niyan na nditarn iran. Aya tamana on o Islam na di malpas a tig iran a giyangkaya boko a ai sii ko aya maana niyan na kandiditaran sii ko manga dato. Na giyanan na pd anan sa di pagilayn o Allah sii ko kandiditaran a giyangkanan a di katoyoka sii ko aya maana niyan na nditarn sii ko manga dato. Sii bo oto ko manga dato, kna bo pn so manga bai. Al-musbil wal mannan, nago so mapasang i kapanonongka. Wal munfiqu sil'atahu bil halifil kadhib, ago giyangkoto a di inggasto sii, odi na giyangkoto a aya maana niyan na di indagang, odi na padagang, a aya di niyan di kandagang na di inggolalan sa kasapa, a aya maana niyan na kabokhagan. Na giya na madakl aya sii ko manga padagang sii sa Ranaw, sii rktano a aya maana niyan na manga Mranaw, na kalalayaman dn ai a aya maana niyan na giyangkaya kandagang a pakaokitan sa aya maana niyan na kapasai a aya maana niyan na kasapa a kabokhagan. Sii sa Ranaw na adn a maana i aya maana niyan na di kabinasa o darpa tano. Mindagang so mindagang na ookitan iyan sa, pakaokitan iyan sa aya maana niyan na kaplilimpang. Pakaokitan iyan sa kasapa a aya maana niyan na kabokhagan. Mamasa ka on na opama ka aya maana niyan na sda. Na mailay ka giyangkoto a sda. Na aya maana niyan na aya liliyawa on na so mapiya on, na sii sa didalm na giyangkoto a mililiyo a tinai niyan. Na ilay ngka amay ka aya maana niyan na pmasa ka on, amay ka kilo niyan na sii pkhowa sa didalm. Na pkilo niyan. Na amay ka miyaoma ngka mambo sa walay a giyangkoto a dagangan, a giyangkoto a piyamasa ngka a sda, na aya maana niyan na miyamangibontad a tinai niyan. Lagid iyan a giyangkoto a ka, aya maana niyan na kandagang sa gola. Di ndagang sa gola na ilay ngka man sii sa Ranaw. Gowani, ktanodan iyo a giyangkoto a libra siran na popopokn sa aya maana niyan na didalm. Na aya maana niyan na para maito a pkhatago. Na aapnan sa sinilas sa giyangkoto a didalm iyan, giyangkoto a ampas iyan. Na amay pn a kapagasadan iran sa gola, na matitid na kaptgowi ron sa aya maana a gola. Ka maito-maito a kaptgowi ron ka an di khasak a giyangkoto aya maana niyan na pkhatago na gola. Palaya dn kapangakal. Na amay ka pmasa ka on sa sda a liliyawa on iyan a giyangkoto aya maana niyan na mapiya on na didalm iyan so marata on. Na mamasa ka on na isa ka on. Bago aya. Na kagiya aya maana niyan na tig iyan a oway, bago aya. Ibtad tig iyan ko Allah ka bago aya ka aya on kinibtad. Na inibtad iyan a giyangkoto a sda. Ibtad tig iyan ko Allah ka aya on kinibtad. Na aya dn iyan di sapa, na aya maana niyan na aya on kinibtad na kagiya skaniyan i mitad. Na kaboggan oto. Aya maana niyan na kandagang. A tig iyan a ibtad tig iyan ko Allah, bago aya ka ibtad, aya on kinibtad. Na rarangn iyan mambo lima, inibtad iyan a giyangkoto aya maana niyan na dagangan iyan. Na amay ka aya maana niyan na miyakipagakola ka on, ay ino man di manggolawla sa Ranaw, na da a fixed price roo, aya sabap na kagiya ndagang mambo so di ndagang, na toman aya, aya maana niyan na pakalalbagn. Na katawan mambo pmasa, toman aya mala, aya maana niyan na plalabaan iran. Na aya mambo ka pmasa, na aya maana niyan na pagakol. Na miyakalala a pagakol niyan. Na amay ka pagakol ka on, na tig a ibarat o aya arga iyan na 150, di na 200. Na tig iyan a, tig a ba di ka kowa, aya maana niyan na kowan. 100. Na di kna niyan a giyangkoto a tabla, na tig iyan a di, tig iyan a ibtad a tabla ini. Ilay niyo man oto. Palaya mlimpangan. Na kagiya di kna niyan a giyangkoto a tabla. Na tig iyan a, di kapakay a tig iyan. Miyalapis ako a tig iyan a kaibtad na tig iyan ko Allah ka tabla ini. Na pipikir niyan a giyangkoto a tabla. Na giyoto na aya maana niyan na kaboggan oto a kasapa. Giyoto i sabap a aya kadaklan ko pmakatamok sii sa Ranaw na kna a ba barakah. Miyamakatamok na kna a ba barakah. Aya sabap na miyokit so kandagang iran sa aya maana niyan na kaboggan. Na pd pn a aya maana niyan na pkailang sii ko manga amal tano na tarku salatil asr, so kibgakn ko wakto asar. Aya katharo o Nabi sa, katharo o Allahu Ta'ala, na tig iyan a, "Hafizu ala salawati was salatil wusta." Siyapa niyo so manga sambayang a tig o Allah, na ago so sambayang a asar. Kailangan aya. Giyangkaya sambayang a asar, na aya maana niyan na kailangan aya a antonaa ini ba na di tano aya pkhalepas. Na go so pd a manga wakto. Aya kibibida a giyangkaya asar, wakto a asar, na o ibagak tano, na pkhailang iyan so manga amal tano. Giyoto i kibibida iyan ko manga pd a wakto. Aya katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na tig iyan a, "Man taraka salatal asri habita amaluhu." Sadn sa taw a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam a ibagak iyan so wakto a asar na miyailang so amal iyan. Ilay niyo man oto. Kailang so amal. Giyanan i kibibida, giyanan a wakto a asar sii ko manga pd a wakto. Ilay niyo man a ka, tiyabi, inaloy niyan saya na wakto a asar. Ngaino oto? So manga pd a wakto na o mibagak ka oto, na kna ba niyan kailang so manga amal. Ogaid na miyadosa ka sa miyakalala a dosa. Kailangan a makatawbat ka sii ko Allah ka paliyogat so sambayang. Na opama ka aya mibagak na so wakto a asar na kailang so amal. Kabinasa so amal. Giyoto i kiyatharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam a, "Man taraka salatal asri habita amaluhu." Sadn sa taw a ibagak iyan so wakto a asar, na aya maana niyan na miyailang so amal iyan. Ikalima a pkailang sii ko amal na giyangkoto a aya maana niyan at-ta'alli ala Allah. Giyangkoto a kaplawani ngka sii ko Allah, sii ko kokoman. Aya maana niyan na psobraan ka so Allah ko kokoman. Aya ini a pipikiran saya na giyangkoto a kapphanggonai ngka sa desisyon sii ko Allah. Miyailay ngka opama si polano, miyakanggalbk sa dosa na tig ka, siyaki anan miyakanaraka. O ba ka oto di tharoa. A khapakay a shirk a komasoy a giyangkoto a kokoman a miyaaloy ka. Sii a kiyaya na aya maana niyan na di dn prilaan o Allah. Ngkaino ka ba ngka katawi so limo o Allah. A khapakay a sii a kiyoto na aya kapkilaya ngka on na baradosa, na takinobm ska, aya maana niyan na ikhlas. A skaniyan na aya maana niyan na di magamal. Ikhlas so amal iyan. Ba pira-pira i manga taw a pkhailay tano a miyakapiyapiya i amal sii sa mapayag, ogaid na sii sa masolan na miyakaratarata bs i amal. Miyakaratarata i galbk. Miyakaratarata giyangkoto a dii niyan nggolawlaan. Giyoto i sabap a adn a miyakaisa a alongan a dowa kataw a mama a ngginawai. A giyangkoto a aya maana niyan na dowa kataw a mama na aya maana niyan na di siran ngginawai. Giyangkoto a isa on na barasimba. Na giyangkoto a isa on na aya maana niyan na antonaa i ba na pkhadosa. Adn a manga dosa niyan. Giyangkoto a isa on na tanto a mananamar sii ko simba sii ko Allah. Na giyangkoto a isa on na aya maana niyan na di skaniyan di makandosa sii ko Allah. Na giyangkoto a barasimba, mananagontaman sii ko simba ko Allah. Na oman dn na tharoon iyan ko pd iyan a tig iyan a, "Aqsir, aqsir amma anta fihi." Aya tig iyan, loka ka, tngkai ngka a giyangkaya di ngka di nggolawlaan. Di niyan oto di tharoon sa giyangkoto a pd iyan a aya maana na pkhadosa. Na aya di niyan di tharoon mambo, giyangkoto a pkhadosa na tig iyan a, ay, di ako na tig iyan kowan, di ako pnginabota. So Allah na aya rakn a tig iyan matao. Aya tig iyan a matao rakn na so Allahu Ta'ala. Na mangkowan a tharoon iyan on. Miyakaisa pman a, ay, alongan, miyaoma niyan, kagiya di niyan oto di tharoon a tig iyan a, ay, tngka ka ki. Na aya bo ipsmbag iyan on mambo na tig iyan a, ay, na ki ka so Allah i matao rakn. Na aya maana oto. Na miyakaisa, miyakatlo na siran pman paroman. Na sii a giyoto na tonganay dn opama a miyakalaagan iyan on oto. Aya dn a kailay niyan on na sii a giyoto na tonganay dn a miyakalala i dosa. Na pitharo iyan a tig iyan a, "Aqsir." Tngka ka ki. Tngkai ka a giyangkaya galbk ka. Aya pman inismbag on a giyangkoto a mama na tig iyan a, na ki so Allah i matao rakn. Na tig iyan man a, so na tig iyan so Allah i matao rakn. Na tig iyan man a. Na giyoto i sabap a miyada makatigr a giyangkoto a mama, miyakagiraw a tig iyan a, "Wallahi, la yaghfirullahu laka abadan." Btad na tig iyan ko Allah, ka di ka dn a tig iyan prilaan o Allah sa dayon sa dayon. Opama na da dn oto matigr a giyangkoto a barasimba na miyatharo iyan ko pd iyan a tig iyan a, btad tig iyan ko Allah ka di ka dn a tig iyan prilaan o Allah sa dayon sa dayon. "Wala yudkhiluka Allahul jannata abadan." Na di ka dn a tig iyan pakasoldn o Allah sii ko sorga sa dayon sa dayon. Na somiyogo so Allah sa malaikat. Na giyangkoto a kiyasogoan iyan sa giyangkoto a malaikat, faqabida arwahahuma. Na aya maana niyan na kinowaan iyan siran sa niyawa. Fajtama'a indahu faqala lil mudhnib, "Udkhulil jannata bi rahmati, udkhulil jannata bi rahmati." Miyakatona siran sa alongan a maori. Sii sa giyangkoto a kiyapakatona a giyangkoto a dowa kataw sii sa alongan a maori. Na aya pitharo o Allah sa giyangkoto a taw a madodosa, na tig iyan a sold ka, tig iyan, ko sorga. Sabap a tig iyan ko limo akn. A tig iyan man a, pitharo iyan man sa giyangkoto a isa a mananagontaman sii ko simba ko Allah, a tig iyan a, "Atastati'u an tahdura ala abdi rahmati?" Opama tig iyan a khagaga ngka a tig iyan a aya maana niyan na kapepasang ka sii ko oripn akn ko limo akn. Opama na ino ka oto pitharo a di akn prilaan. Ino ka oto pitharo a di akn pakasold ko sorga. Ba ska i makapepaar sii ko limo akn. A tig man a i Allah a aya maana niyan na pepasn ka sii sa giyangkaya oripn akn. Faqala, "La ya Rabb." Na matharo a giyangkoto a mala i panagontaman ko simba, tig iyan a, di a tig iyan, hay Kadnan ko. Qala, "Idhhabu bihi ilan nar." Na tharoon o Allah a witan iyo sii ko naraka. Na ini man oto. Aya bo oto a sabap na giyangkoto a kiyapakatharo iyan sa aya maana niyan na inonaan iyan sa desisyon so Allah. Inonaan iyan, piyangimporoan iyan so Allahu Ta'ala. A pitharo iyan a ibtad na tig iyan ko Allah ka di ka dn prilaan o Allah sa dayon sa dayon. Ibtad na ko Allah ka di ka dn pakasoldn o Allah ko sorga sa dayon sa dayon. Na inonaan iyan ron sa desisyon so Allah. A ba di so Allah na mala giyangkoto a limo iyan. Na opama ka da dn oto tharo. Opama ka da dn oto aya maana niyan na da niyan oto nggolawlaa. Na khapakay a makasold skaniyan ko sorga, na giyangkaya baradosa na skaniyan i molob sii ko naraka Jahannam. Na giyoto i pitharo o Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu a tig iyan a, "Walladhi nafsi biyadihi, latakallama bi kalimatin awbaqat dunyahu wa akhiratahu." Btad na tig iyan, tig o Abu Hurairah, ko so ginawa ko a tig iyan a sii sa taman iyan, latakallama bi kalimatin awbaqat dunyahu wa akhiratahu. Btad na tig iyan a miyakatharo sa katharo a miyailay iyan so doniya iyan ago so akhirat iyan. Giyoto bo i kiyapakatharo iyan sa minipangonakona niyan sii ko Allahu Ta'ala, na kiyasabapan sa kailang a giyangkoto a amal iyan, kiyaantiyor a giyangkoto a amal iyan. Na aya maana niyan na antonaa i ba na kiyasabapan sa kiyapakasold iyan sii ko naraka Jahannam. Giyanan i manga amal a pnanggilaan tano sii sa giyangkaya kibabatog tano sii sa giyangkaya doniya, sii sa giyangkaya, aya maana niyan na kapapadan tano sa giyangkaya doniya na pnanggilaan tano anan. Ka an tano di kharomasaya tanto ko manga amal tano, odi na an tano di makasasana sa ba adn a khaparoli tano a amal. Na takin bo so to ka aya maana niyan na da a khaparoli tano. Na giyanan i pitharo, giyanan so tig o manga loks tano a so masa na so loks sa bakol so obi niyan. Na kagiya makatokaw na kalantag o diyan. Aya maana niyan na so masa na sa makaprag. Miyapakapakay a tig iyan a giyangkaya obi akn. Giyanan man i pakaila tano o manga loks. Kagiya pkhailay a giyangkoto a giyangkoto a taw a tanto a mapapakay a giyangkoto a obi niyan na tig iyan a mala a kharagon akn. Kagiya bs a pragon na palaya dn bkaw. Giya, aya kalantag o diyan a giyangkoto a, opama na lagid o bkaw a bn kitros. Na giyoto, kagiya ragon iyan opama na aya miyanga, kagiya bnotn iyan a giyangkaya, aya maana niyan na obi niyan, na bn miyamangitros a bkaw. Aya katawan iyan on na miyakalala a pragon iyan, na takin bo so to ka da. Na giyanan i kapnanggilai tano saya. O ba bn so masa na tano sa miyakalala, miyapasad tano sa giyangkaya doniya. Na takin bo so to ka makaoma tano sa alongan a maori, na ilang a giyangkoto a manga amal tano. Na giyanan i pnanggilaan tano, aya oto a paganay ron na so kapanakoto, ikadowa na so kapakiilaylayin, ikatlo na so kapanonongka, ikapat na so, aya maana niyan na antonaa i ba na kibagakn ko wakto a asar, ikalima na so kalawan i kaombawi sii ko Allahu Ta'ala. Na giyanan na pnanggilaan tano anan, nago aya maana niyan na pkawatanan tano, an tano maparoli so manga amal tano sii sa alongan a maori. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanb, fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.